Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, bage pe ras kerina serayan Tuhan, pendeta, pertua diaken. I jenda si benaken ka kerna sermon, bahan khotbah Minggu i bas tanggal 27 Juli tahun 2025 enda. Ope denga si benaken, mari ras kita lebe ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i Surga, ngataken bujur kami man baNdu Tuhan, sebab iberekenNdu man kami kesempaten banci kami ngelakoken kerna sermon bahan khotbah Minggu i bas Minggu tanggal 27 Juli tahun 2025 enda. Pasu-pasuNdu Tuhan, gelah banci kari arah sermon enda ertambah-tambah kiniteken pengangkan kami kerna Kata Dibata. Arah Yesus Kristus ertoto kami man baNdu. Amin. Kerna bahan khotbah untuk tanggal 27 Juli 2025, maka invocatio, alu bage dungna ersada kinitekenta ras penandaita kerina nandangi Anak Dibata. Kita dewasa, janah dungna seh ku tingkat kedewasaan Kristus si serta e. Efesus 4 ayat 13. E maka ogenna i bas Ulangen 32 ayat 1 seh ayat 4, bagenda me Kata Dibata. Ende-enden Musa. O langit ras doni, begikenlah perkataanku. Dengkehkenlah kai si kubelasken. Pengajarenku ndabuh bagi taktak udan, sehkenca i bas taneh salih jadi embun. Perkatanku ndabuh bagi udan rintik-rintik, ku babo sinuan-sinuan si nguda denga, bagi udan remang ku babo dukut si ertunas. Ateku muji gelar Tuhan, janah bangsana nuriken kehaganNa. Tuhan kap pengawalndu si mbisa, serta Ia i bas kerina perbahanenNa. Dibatandu setia dingen bujur, ilakokenNa kai si mehuli dingen patut. E maka kerna bahan khotbah, 1 Timotius 6 ayat 11 seh 16. Pedah-pedah man Timotius. Tapi kam, o suruh-suruhen Dibata, tadingkenlah si enda ndai kerina, usahakenlah ndalanken si ngena atena, ate Dibata, tutus ersembah man baNa, tetap ernalem ku Ia, cidahken keleng atendu, megenggeng dingen lemah lembut. Erlumbalah asa gegehndu i bas perlumban kiniteken, guna ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu man gunandu, sebab guna kegeluhen si e me maka ipilih Dibata kam, asum iakukenndu kinitekenndu i lebe-lebe nterem saksi. I lebe-lebe Dibata si mereken kegeluhen man si nasa lit, bage pe i lebe-lebe Kristus Yesus, si erbahan pengakun si tuhu-tuhu i lebe-lebe Pontius Pilatus. Kukataken man bandu gelah ikutkenlah pedah-pedah e dingen jagalah gelah tetap bersih dingen la ceda, seh ku warina Tuhanta Yesus Kristus reh peduakaliken. Kerehenna pagi Dibata ngaturkenca i bas paksana. Dibata pemerentah si tonggal dingen badia, Raja i bas kerina raja, dingen Tuhan i bas kerina tuan. Dibata ngenca nggeluh rasa lalap. Ia nggeluh i bas sinalsal si ise pe la ngasup ndeherisa, ise pe la pernah ngidah Ia. ise pe la banci ngidah Ia. Terpujilah Ia, janah iakuilah kuasaNa seh rasa lalap. Amin. Tema kerna khotbahta e mekap megegeh i bas perlumban kiniteken, enda e mekap Minggu Njayo GBKP. Kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, maka bas nats enda Paulus nuratken surat enda man anak rohanina e mekap Timotius. I bas teks enda, Paulus nggelari Timotius e selaku suruh-suruhen Dibata. Manusia Allah nina i bas bahasa Indonesia, ntah pe a man of God nina i bas bahasa Inggris. Kai tujun Paulus ningetken Timotius kerna si e? Gelah Timotius e meteh ise kin si tuhuna identitasna, maka ia berbeda ras manusia si deban si lit i tengah-tengah kota Efesus. Inganna ngelai, inganna ngepkep perpulungen paksa si e. Sebab i bas perpulungen i kota Efesus paksa si e, melala kal i je turah persoalen. Lit persoalen kerna perpulungen si enggo nadingken kinitekenna, lit ka cara nggeluh perpulungen si lanai nuduhken kalak Kristen, lit ka penyimpangen-penyimpangen bas cara beribadah, lit ka si ngajarken pengajaren si papak, lit ka deba enggo berambisi guna ndatken kinibayaken. Persoalen enda kerina enda jadi tantangen man Timotius, e maka nina Paulus, "Kam selaku suruh-suruhen Dibata, selaku manusia Allah, harus itehndu ise kam, maka tetaplah teridah kam selaku suruh-suruhen Dibata." Aminna gia mungkin i tengah-tengah perpulungen e melala cara-cara nggeluh si la sentudu ras si ngena ate Tuhan. I jenda isingetken maka guna jadi kalak si igelari suruh-suruhen Dibata memang la gampang. Jenda Paulus ngatakenca man Timotius, maka i bas ayat 11b seh kari ku ayat 14, kai kin si harus idalanken Timotius nuduhken dirina selaku suruh-suruhen Dibata? Nina, "Tadingkenlah si enda ndai kerina." Kai kin si enda ndai kerina? I bas ayat-ayat sope ayat 11, enggo lit i je ijelasken Paulus kerna lagu langkah-lagu langkah si la payo. Misalna, e mekap petua-tuaken, ndarami soal, rubat, tadingkenlah si kerina. Aminna gia bas perpulungen bas kota Efesus, lit paksa si hal si bage, tapi kam tadingkenlah kerina, nina. Jenari usahakenlah ndalanken si ngena ate Dibata. Tutus kam ersembah, tetap kam ernalem, erkeleng ate, megenggeng, lemah lembut. Bage pe i bas ayat 12, erlumbalah asa gegeh i bas perlumban kiniteken. Ras pe ayat 14 nina, ikutken pedah-pedah dingen jagai diri gelah tetap bersih. Tetap i bas motivasi si murni i bas ndalanken pelayanen. Ula merangap, janah ula ndabuh ku bas sura-sura ngayaki kinibayaken doni, ntah pe rangap nandangi duit. I jenda isingetken maka kegeluhen kalak Kristen, kegeluhen suruh-suruhen Dibata, kegeluhen Paulus, kegeluhen Timotius, e andingkenna i jenda maka kita i bas erkiniteken e, e me kap desken kalak si ngikuti perlumban nina. Bahwa memang i bas kita erkiniteken e, lit titik, tujun si harus si sehi, e me kap uga banci kita seh ku bas akhir geluhta e pagi, tetaplah kita kinitekenta e la berubah. Aminna gia melala tantangen-tantangen si reh i bas perdalanen, bas perlumban e. Tapi harus tetap kita kiam alu fokus, janah tetap kita rupaya uga maka banci kita menang i bas perlumban e. Memang enda la gampang, penuh perjuangan, penuh penderitaan bagi kai si ialami Timotius ndai. Jadi sekalak suruh-suruhen Dibata i kota Efesus melala kal tantangenna. Tapi kai nina nde Paulus? Kam harus tetap erlumba i bas pertandingen e, bas perlumban e, harus tetap kam kiam seh ku tujunndu. Enda me jadi sada usihen man banta maka kita pe i bas kegeluhenta rusur nge enda menghadapi tantangen kegeluhen, uga kita i bas erkiniteken, bas perdalanen geluh e, melala megati je si ngambati kita, melala hal-hal si erbanca kita terhalang, tapi ula e erbanca kita ngadi, tapi tetaplah kita kiam seh ku bas tujun si nituju kita. E maka, i bas si enda pe ibabai kita ku bas uga kerna ogen, maka bas ogen ndai e me kap ende-enden Musa. I jenda Musa ngendeken uga ia ncidahken Dibata e Dibata si mehuli, sempurna. Ia Dibata e, e me kap Dibata perkeleng, mere penampat, setia, janah nggit lalap nampati bangsana, gia bangsa Israel e bangsa si perdosa. Jenda icidahkenna uga kontradiksi antara Allah yang begitu baik ras kalak Israel si rusur ka erbahan dosa. Tapi aminna gia bage, i jenda Musa ngarapken menjelang bangsa Israel e nandangi bengket ku taneh Kanaan, itadingken bangsa enda min kerina biak-biakna si ndube. Waktu kalak enda erdalan bas padang gurun, ndarat i Mesir nari, rusur kal bangsa enda cailus, rusur nimbak Tuhan, rusur jungut-jungut erdosa. Enda menuduhken kiniteken si la dewasa. Tapi sura-sura Musa, adi enggo bangsa e nandangi seh ku taneh Kanaan ndai, taneh si ijanjiken Tuhan e, seharusna bangsa enda menuju ku bas kedewasaan. Lanai ia bagi danak-danak kinitekenna. I jenda me kita ibabai uga kita bengket ku bas minggu njayo. Maka bagi Paulus ndai ngerana man Timotius, kam harus jadi suruh-suruhen si dewasa kinitekenndu, si tetap kam kiam erlumba megegeh i bas perlumban kiniteken e. Seh kam ku bas tingkat kedewasan Kristus nina, bas invokasionta ndai katakenna, gelah kerina ersada kinitekenta, penandaita, nandangi Anak Dibata, kita dewasa, seh ku tingkat kedewasan Kristus. Me enda kin tujunta jadi kalak Kristen? Uga kita reh dekahna jadi kalak Kristen e, erdewasana kita. Janah lit pe masalah tantangen bas kegeluhen, la erbanca e kita surut, la erbanca e kita ngadi. Enda me bas minggu njayo GBKP iarapken maka kita selaku ngawan ni perpulungen, banci min kita ikataken mandiri. Mandiri bas kiniteken, e lebe si paling utama. Artina kinitekenta e enggo banci kita mpertanggungjawabkensa. Ula min nari kita ipengaruhi kalak si deban bage. Janah enggo min si angka jelas, ku ja kin perayakenta, ku ja kin tujunta, e me kap menuju ku bas kedewasan Kristus. E nge si tuhuna ikataken jemaat si enggo dewasa, jemaat si enggo mandiri. Janah ia lanai man iah-iahenken, tapi ia enggo ngiahken. Jemaat si langa dewasa, ia mentami-tamin denga, menlayanen denga. Tapi adi enggo dewasa, seharusna lanai man layanen, lanai man iah-iahenken, tapi justru ia si enggo ngelai, ia si ngiahi. Uga nge kita selama enda? Apakah kita enggo jadi jemaat si dewasa, jemaat si mandiri? Maka kita lanai jadi objek si lalap ngaloken ntah pe dilayani, tapi justru kita sudah menjadi subjek melayani, berbuat erguna man kalak si deban. Enda me i bas kita, Minggu Jayo enda ningetken kita nggelah tetap min kita sadar bahwa kiniteken e harus tetap bertumbuh. Ula kiniteken e stagnan, ula kiniteken e bage-bage saja ngenca lalap. Tidak ada pertumbuhan, tidak ada kemajuan, tidak ada perkembangan. Seharusna erdekahna kita jadi kalak Kristen, erdewasana kinitekenta. Bagi sekalak anak-anak, tubuh ia bayi, e maka dungna banci ia nggawang, e maka beluh ia tedis, e maka banci ia kiam, e maka beluh ia ngerana, dungna enggo ka ia jadi remaja, dungna ia jadi dewasa. Lit perkembangan. Bage min seharusna kegeluhen kinitekenta, bahwa litlah perkembangan kinitekenta, janah enda ngajuk kita gelah tetap kita pagi banci jadi suruh-suruhen Dibata, nina ndai jadi manusia Allah. Artina, manusia si iarapken Tuhan, uga kin arusna kita nggeluh, e me kap jadi manusia si ncidahken kemulian Dibata. Endam si banci isehken kami i bas bahan sermon khotbahta bas minggu enda. Mejuah-juah man banta kerina, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur ikataken kami man bandu Tuhan Dibata, sebab enggo erkedungen kerna sermon khotbah Minggu tanggal 27 Juli enda. Ertoto kami man bandu kai si enggo ndai radu ras kami mpelajarisa, banci enda tuhu-tuhu nambahi kiniteken pengangkan kami i bas mpesehsa kari man perpulungen, terlebih-lebih nandangi kerina serayandu, pendeta ntah pe pertua ras diaken si ertugas kari ia bas wari Minggu enda. Pasu-pasundu kerinana, gelah banci pelayanan kami pe erdalan alu mehuli. Bujur Tuhan, i bas Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami, ertoto kami man bandu. Kekelengen ni Tuhan, bujur man banta kerina, Tuhan si masu-masu kegeluhenta bage pe pelayananta kerina. Mejuah-juah. Syalom.